Naibega di chinorani zamu kumun na hadi si noklawa habe rezak tongkha na hadi ko zamu kumun mang na hadi bas rezak tongkha naibegra di ko na hadi mo jotona zamu kumun do noklawa chini noklawa naibegra di na hadi uma na hadi bas rezak ha rezak tokha wati be ako be hinkai na hadi bas thasangka naibegra di ko iko mukha bufang iko jamung bufang iko mokai nah dia saka basang kumun ma hakjal nangna kamka phunung malia kusuk sorok bufang salaipan sukha iko nah di tok basang sawo mandar basang sawo tai saimalia nah di sana bekere phalna bekere saba sajagya phabo phaljagya nah bagira di mo busake rezakha nah di sida nokla ton motor ya sam iko jamuk rok bele upokar tongo daktar rok ne mote hingkai sugar rok hamu hni sawo angabun baga ani bari bo job to manunyo manthona jakhe kai tonu mom mungsale mangye hanmani kare nei abakhe tonu to base kasi kai biye kho teb se pai tongang kai tongo manei je man sakai nyai hne na hadi naibegra di busre jakan thasangkha mo jotono jamuk bo thaimang na hadi ka nokhala tormotor hai ko si nokhai motang iko ta mokhachi no iko ora si nokhala wa bina jamuk na hadi har jai tongkha hamba singsi tengnar khanai tongdi naibegra di mo busuk si vitamin tong sab saje phabo phalje se no hamba nyar kha